Bon dia, bos ora, bo tardi, mosinhu. Oxi é ki dia? Oxi é sugundo, dia di malandru. Pa tudu kau, N ta pera ma tudu algen sta dretu, mosinhu. Mosinhu, modi, modi ki nhos sta du mundu? N sta pa li. Mosinhu, di vez en kuandu ta fase un direitinhu si, di vez en kuandu ta papia, di vez en kuandu bu ta da dos kusa, bu ta poi algen sientia na vida, pa algen. Ba ta pensa vida é modi pamodi Mo si nada na kel mundu li é ka fásil Nen kel ki bu ta ki Dios ta dau dintu bo ki é amor ka sta más konplikadu pamodi sa ta matadu go Nhos doi nada fásil du ka ten No gosi nin sin gosi tudu kusa é forsa gosi nin sin Mo si oxi N ka ta fase kel vídiu ki N ka ta fase li N ka ta fase-l pa tudu omi ku mudjer N kre ben fla tudu algen pa sabe primeru kuse ki é amor, kuse ki é sentimentu, kuse ki é vive djuntu ku algen. Pamodi munti di nos nu ta ta vive djuntu, ma nu sta nu ta vive la pamodi di di mo ki ta fladu guarda kabesa. Verdadi é pa fla. Pamodi anos anos no rasa kauverdianu anos si no nu ta fase algen filis sima nos nu ta fala na vida di algen si no nu ta fase algen filis sima nu ta konta mintira si no nu ta fase algen filis sima nu ta fla kel kusa ki nu sabe ma é ka verdadi nos nos tudu nos era filis ma komu nos nu gosta di sufrimentu é kela ki nu ta atxa gomes ami sta li xintadu sima sta mosi oxi é video pamodi mosinhu n ata oia munti briga. Na risolamentu na un kazal mosinhu. Si nhos sabe ti undi ki un kazal si ta da dretu, ta briga so ku boka, ta mata kunpanheru ku zé ka diabu ku zekinha. So ki nos kauverdianu no, no anos anos é ka si no, anos na mo ki Deus punu ki danu pa no trabadja pa no da mininu kumida, nu ka ta uza no, ta uza pa no bati na mudjer. Mudjer tanbe mo ki Deus da pa ba trabadja es ta kre sota omi. Ami ami N ta fla nhos un kusa mosinhu, i N ta kre mosinhu si tudu algen. Preokupa ku si filisidadi ku si algen ki ta sta bo é filis. Si tudu algen preokupa ku si kariera, ku si trus, ku si boxer, ku si kabesa, ku si trabadju, nos tudu nu ta nu ta sta sabi. Ma nau, otu algen ta kesi te di la boka pa sta na vida di algen. Otu algen kaba i sa ta konta mintira. Nhos sa ta konta mintira, ma nhos é felis. Nhos é felis. Ma Deus tanbê ta kumesa kansa. Bu ta fla, ta fla ku ta fla, nha mata kunpanheru. Si bo é filis, nhos ta mata kunpanheru. Kauverdianu gosta di vive nganadu. Gosta di vive pa fladu, nau, ma el, ma, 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 mosinhu. Ka ten nada más sai pa bu vive sima bu gosta. É ka txeu ki ta txiga tanbê, ma é ka, é ka, é ka poku tanbê ki ta mata algen, nau. Nhos ta intende? Bu ta, bu ta oia un monti algen. Amor pa senpri. Ma ta txega kasa ka ta poi kunpanheru. Abo kel é amor? Algen ta sta dentu kasa i el sabe ma omi ka gosta del, o sabe ma mudjer ka gosta del. Ma el sta la pamodi el sta amaradu. El sta dexa ti na ultimu tupidu ti ki ta da morti. Nos kóvera nos é si. Anu nu ka ta intende ka ta da mas. Nu nu ka ta intende amor ka sta mas. Nu ka ta intende N ka ta gosta di bo mas. Pamodi bo sufradu ma bu ka ta gosta di bo mas, bu ten ki ta mata pamodi abo bu nomi é matador. Ma ta intende? Bo ta trabadja na talhu. Bu é matador di baka ku bixeru ku ku buru ku porra. É so ta so na nos nu ta fladu. Bo tardi Lourdes bu sta pa li. Mas ta intende? Mosi nhu ka ten nada mas sabi. Pa bu sai trabadju pa roga na ba kasa pa txiga na bera di kel algen ku ti la na kasa. Ma ten un anos kauverdianu ta bu ta sai trabadju bu ta otu ta buska su ka ta kuidadu pa ta kanbau dentu kasa ka ta ba kasa. Ka ta ba kasa pamodi kai kai sta fla si amor é pa senpri. Nem bo é ka pa senpri amor é pa senpri. Nhu dexa di poka burgonha. Bu toi argen e si ku toi ninguém tinha ti usa bali pamodi mun nos cabo-verdiano nu ten ki ta kiria burgonha na no rosto nu ten ki ta toma burgonha nu ten ki ta nos pamodi ki no nu ka gosta di kumpanheru gosta di nsin tudu argen kre tudu argen pa kre fladu ma e tene omi dentu kasa si kre ka munta si kre ka si kre ten omi otu omi otu algen ka ta munta so pa fladu ma e tene pamodi ka ta kumpra un statu des Tatu di omi so grandi, jamaikanu, brazileru i Rúsia, Ucrânia, bu dintu kasa. Nos nhu ka ten nada ma bu ta algen ta vive, bu ta oia munti algen ta vive ku kasa grandi kunpradu, ku karu na strada. Nos sinhor, mi kel-la pa mi ka ta konta, mi ki ta konta é pa pa posta dintu ku pa nho baza kunpanheru di Zeka Diabu ku Zekinha, pa nho kume karni, pa nho labi-labi na kunpanheru. Ago algen ku kasa grandi, ku mota, ku bisikleta, ku patu, ku tudu kusa, ka ta rabenta Zé Kadiaba, ka Zé Kadiaba é otu makaku ki ta rabenta. Pa nhos fla ma kel-la é filisidadi, pa nhos é filis. Mo sinhor, algen, ano nu nase, nos ku no rodondu, ku no kunpridu, nos ku nos obu, ku nos pitada ki nu nase ku el, nu ka nase ku kasa, ku kasa, ku karu, ku bisikleta, nau. Kela nu ta kunpra, nu ta kunpra. Si Deus dau, otu algen ta fla, nau, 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 nau. Ta vive na malgura, pamodi pa fladu, nau, e, otu algen ta fla si, i, mo, N ba kasa di ta fla, pamodi munti algen ata vive pa N ba bu kasa. Mosinhu, ami N ka ta inporta ningen pa ba nha kasa nau, mosinhu. Ki ta inporta é pa bu kabesa na tribiseru pode eta, po labanta, pode eta trankilu. Ten un munti ka ta po kabesa na tribiseru pamodi ka sa ki ora ki ta matadu, ka sa ki ora ki, ki kusa ta txeria del. Pamodi é diabu ku susu ki ta konta dentu kasa. Mosinhu, ka ten nada más sábi pa bu sta dentu bu kasa pa bu xinti filís. Si kre bu ten un kuartu kasa. Munti algen, dja N oja munti di nhos, munti di algen ta vive, ta vive pa fladu nau. Ta fla nu ten kasa kunpradu, ta fla nu ten dos kasa, tres kasa. Ma ka ta namora, ka filís. Abo kasa ku karu bu ta tranka, kuzê bu ta fase ku kasa ku karu? Bu kustuma mora bu ta koi? Abo bu kapiton ku bu obu bu ta manxi bu ta koi, bu ta mora bu ta koi. Kel-la ki é di nos. Nos ka ta, ami N ta prifiri deta na rua, ma ku nha bon kapiton nu ta kume, nu ta bebe, nu ta rabenta, nu ta mama kunpanheru di ki jetu nu ta rabenta pa tudu gloria. Ago ta ergen ku kasa, ku karu, ku txon, ku limaria, ma kel kusa ki pui na mundu e ka ta rabenta. Otu makaku bebe ki ta rabenta, otu makaka bebe ki ta rabenta. Kel-li nhos ta fla di filisidadi? Monti algen ta vive pa ten bon karu, bon kasa, ma kada algen na se kuartu. Kada algen na se kuartu. Bo kel-la é filisidadi? Kuzê ki é filisidadi pa nhos? Kuzê ki é filisidadi pa nhos? É tristi bu ta obi monti algen sabi di vive sabi, mosinhu. Ka ten nada más sabi. Kada sertu, kada algen pa se kantu. Lensu txeu, txapéu bastanti. É kuzê? É kuzê agora ku ta obi omi ku mudjer ta vive dentu kasa, é ti ku ta fla, ta flanu ku kunpanheru, ya mata kunpanheru. Ana bu sta pa li? Di kel jetu, bu ta é muntu, é pamodi ki bu ta é kauverdianu i ta mata kunpanheru? É ki ta dexa kumula maldadi na kurasan, ta dexa kumu, bu ta, bu ta, bu, mosinhu, mudjer ku omi, ai ka ta da mas, kada galu pa si montanha. Ma nau, ami ka ten nun kasta di mudjer ki nu ta vive djuntu, si nu tene prediu pa bai infernu, N ta laga-l la, N ta, N ta mura na un kuartinhu. Basta kel pitadinha ki ta parse-m, ta parse-m, N ta rabenta ku furu ku tudu, N ta ba pa, pa, pa mar di kaiata. Sin, ago ta un munti makaku beju ta vive, u ta, ta ba si kasa, ta kunbida algen, ta ba si kasa, ta fladu mo, ta mostra kasa. Ma ku txabi, ku txabi, pa entra pa fitxa porta. Mudjer ku si kuartu, bo ku bo kuartu, mininu ku si kuartu, sima ki nos é, bo, bo mudjer ki bu tene ki nhos fase fiju, é u dimoniu ki nhos sta ku el, é ka algen nau. Ami pa N vive ke felisidadi dexa-m vive na rua. Inda ben ki Luxemburgo ta fika na rua pa Luxemburgo bu ta kore ku di kasa gosi ten foia di grasa pa fika bon no sta na tera riku. Un monti anba un monti kasa na monti algen. Kantu mas di 50 por sentu propi ta vive na merda. E pa N fla pa N grita pa nhos sabi. Nhos un monti nhos ta guarda bode ku faka so mata mata bode ku kome es ti ba da grogu pa matal. Guarda grogu nu ta bia nos. Pega un matal la pa ki guarda nhos ta konta mintira ma nhos é felis. Un monti ku si maridu dentu kasa es é ka amigu na facebook Un monti ta baza fotu di omi Omi fla ki tenpu ke ke oia trudu di omi El ta kunpra trus ta kunpra tudu kusa ma Zé ka diabu el ka ta rabenta Ka é si ki es ta dexa ta kumula ta dexa ta ben noju di kunpanheru ta ben odiu u ta rabenta ta mata ku kel otu É kila ki ta ben. Ka u ta da, nu ta da kulpa. Ah, ta flanu mata, ta flanu. Bu sa kuse ki akumula. Ma no, munti algen sabi ma mudjer ki tene ma ka gosta del. Munti mudjer sabi ma sta ku omi ki ka gosta del. Dja sabi ben fetu ma kes é ka ma e ka di sel, e sta la so pe e e dja ka sabi kuse modi. Dja ka sabi kuse modi. Ka go e ta pui na facebook. E sta ba kasamentu, bon, ten munti kasamentu di familia ku ta kunbidadu, botizadu. E sta bai ku se rostu sima troxa koka, e sta bai trankilu, sen burgonha, ta txiga, ta ta Kel dia ta dau burgonha mosi. Modi bu sta di gera ku mudjer ma so na festa kel dia bu es ta panha mural ta tra fotu ta baza fotu. Dja N odja maridu ta sanha mosinhu ka ten nada mas sai pa bu gosta di bu kabesa. Mi e por isu ku ta ku ta odja algen nhu sabi mosinhu a ku sta ku algen ki ka ta da sertu mas ki ka ta da sertu mas bu ta insisti bu ta insisti kel algen ta odja otu algen ta kumesa ta kumesa ta el ka ta odjau komu un algen un mudjer mas e di la ku ta ki ta ben fakada tiru matxadada tudu kusa. Mosinha ka ta da sertu. Kala galu pa si montanha, mosinha. Mas nu ka sta obrigadu sta la. Ago munti mudjer ku oja oja mudjer grandi go ta fla ma mi el é felis. Kel omi ka ta ta koi. Ka es ta konta mintira. Un restu di mudjer sa ta konta mintira. Nha ku sta nha ku sta dintu ku omi di mudjer, mudjer i ata bai ku mi fla no mi sta na hotel ku si maridu dai surpresa. Si maridu nu ten 3 dia ka ta txiga kasa. 3 dia na putaria ki nu sta nu ta ta tra di nu ta kori tra di bebida. Ami verdadi N ta fla. Ami N sa ta fla ki ki é verdadi. Un monti algen a ta mora dintu kasa pa fladu ma e tene omi. Un monti mudjer tanbe ka kre larga omi pa otu ka pega. Mosinhu, kes karni ku ka ta kume, dexa otu katxor kume. Nton, e bo i so bo ki ten boka? A ku ten un menbra ki ka ta da mas, o mudjer sta djuntu, ka ta da mas, monti sufrimentu ka ta mata Deus, si ta mata ami, N moreba tenpu antigu na vida. Nton, nho nhos ta móre. Kaba txeu óra própi, djobe, txeu óra, txeu óra é bon pa bu ten mudjer pa ba-s kónu pa bu sai di kel kaminhu la, pamodi bu ta sta na, bu ta sta déntu un kuartu, pórta fitxadu. Un monti bês nho ta sta ku ómi, kes ómi ta da-u sô atrazu na bu vida. Kel ómi ka ta fase-u filís, ka ta dexa ningen fase-u filís. Abo ta vive na malgura. Txeu óra, a ki ómi ba-s kónu, a ki ómi ratxa-u na róstu. Bazau ba fatada ku toia ma ka ta da mas bu ta pui la pa rua é si ki nhos ta pera tanbe omi tanbe ki sta ku mudjer tanbe bu ta pera ti ki mudjer bo bu txega kasa bu atxa ku 18 omi dentu kasa si pa kunsa pa kira burgonha na bu rostu ten un monti propi si kre atxa ta ta dexa pasa pa pia fika pamodi ten un monti algen ten un monti bes aki nu aki nu da konta ma mudjer bazau na kornu Nu da grasas a Deus pamodi aves nu ata sai di skuridon, nu ata sai di, nu ata sai, nu ata, nu ata otu kaminhu ki Deus ta abrinu. Un monti mudjer tanbe, a ki nhos amiga toma nhos mudjer, ka toma nhos omi nau, i toma nhos omi, da grasas a Deus pamodi e tomau, e trau diabu di bu pe. Ten un monti omi ku mudjer ki ta npata vida di kel otu. Ta npata, ta usa dintu kasa kome, ta trankau na pe, ka ta da ku obu dretu, ka ta djora dintu kasa, kaba e ta fika trankau dintu pe, bo ka ta konsigi fasi un kusa, porque so kau ta pontadu dedu faxi, i segredu ka ten mas pamodi pa trokau un kuladera, verdadi pa fla, nta fla, nta torna fla, buru na txada, ago e ta fika traba, mosi txeu ora e bon ki mudjer pasa-nu kornu. Ami si N ka bazada ku N ka markaba karamba, nho dexa-ba kandesa, nho larga omi, nho larga zangadu, pilingadu la pa karalhu. Nton, peraí pa fla, txeu ora si nu bazadu ku nu é bon propi, é bon propi. Txeu ora si omi, si omi, si nho pega nhos omi ku midjor amiga ô ku irma ô ku ke ki ta da, nho da grasas a Deus. Deus dja abri nha kaminhu, gosi N ta pui la pa si kantu, N ta faz nha vida sima N ta kre. Pamodi ten un munti algen ke ke omi ku mudjer ki tene vida tran nada ku ka ta fase na vida. Nada ku ka ta fase na vida pamodi kes algen e tene un patadu na kaminhu. Bu ta pensa ma ta da sertu ki ka ta da sertu. É kela ki é mal di nos. Dja bu sabe ma oxi bu ka trabadja ma bu ta pera bu ta resebe. Abo yo sabe u te omi ma di un anu, ma di 10 anu ka ta dau ku obu, ka ta sabe di bo, ka ta sabe nen di ke ke mininu ke pari. Abo ta spera ti ki ora morti. É si ki nhos ta dizanima, nhos ta pega omi, nhos ta mata, omi ta pega mudjer ta mata. Nhos ta intende? Ami ka nada ku mi. Ka nada ku mi. Ten un monti bes si nu bazadu ku no nu ratxadu na rostu sen mata é muita bon. Ami si N ka pudu ku no oxi N ka sta na Europa pa N kume pa N bebe pa N ten kartera xeiu di dinheru sima N sta li ki N sta sabi. Kartera xeiu di dinheru so nota 50 é kela propi é kuse mas. Txeu ora ta ten nu ta sta ku mudjer ta npatanu nos vida ten mudjer ta paganu nos vela. Nho ka sabi kela é kuse? Nu ta sta ku algen ten algen ki ten mau kuaiu. Bu ta sta ku el, el ta, el ta trankau na kaminhu. Bo ta pensa ma ta da sertu, ma bo, abo kel-li é ka di bo. Konu é sabi, aku ta pui, ma aku ta puru tanbe ka sabi, ma konu ka morti nau. Konu ka ta mata. No ta intende? Munti algen, algen oia algen, omi ku mudjer, mudjer, dja oia mudjer ta dexa omi ta fase di manera ti ki a ki mudjer ta larga, e ta sta Pilingradu ku ta pensa ke mininu di konu ke ki ku ta sabi ta na ku pé seku barigon ku ku odju la fundu mo kunpridu é si ku ta fika por isu a ku sta ku algen ka ta da sertu mo sinhor ruma trabadja bu ruma bu troxa bu bu kabia ku tardi sedu ami N ta kre nos un monti omi N ta kre pa Deus kansa pa nu kumesa pur konu pa nu txega kasa pa nu atxa ku mudjer la aki nu aki nu atxa ku omi la nu ta bu kabia ku pa un monti algen sta na sukuru sukundidu ka ta txadu ta obi monti algen ta anda si. Mosinhu, argen ka ta gosta di si kabesa ma no, argen ka ta gosta, nau mosinhu. N ta fla tudu mudjer na mundu, si nha midjor amigu ten nha kapiton, mudjer pa mi, N ta manda tudu pa mar di kaiata. Verdadi pa fla, baka sima di ki mi N ta li. N ta fla tudu algen, Munti nos kazal kabuverdianu nu ta vivi pa nu fladu ma nu sta brabu. Munti omi ka ta larga mudjer pamodi bon kasa. Munti omi ka ta larga mudjer pamodi te bon karu ke ta kunduzi tudu pa mudjer tanbe sta un bukadinhu tola. Tanbe omi kabuverdianu é bon pa nhos. Ami N ta uniku kusa ki N ta fla, N ka ta kre pa txega kes pontu ki nhos ta mata kunpanheru. Pamodi nos é ka baka ku nos é ka baka ku bixeru, ku galinha, ku patu, ku porku pa mata pa festa nau. Nos é ser umanu. Nós ta intende? Mu, anos, nós nu ta skese. Mosi, ami bisikleta ten atxa. Si N fla nho ma N ta munta gosi nin sin kel-li so si ki mi N ta N ta nhamba ngan. Xa mi N fase vidu li N ka fase N panha-l N munta nu kamba kasa gosi. Mosinhu, ten un monti algen ki dja N odja ta da katxa ka na facebook. Nhos pergunta-i si e ta konsigi da ku Zeka Diabu di noti. Pergunta-i si e ta deta djuntu dintu ku si maridu. Pergunta-i si el é felis. Ma na facebook tudu algen é felis, tudu algen é balenti, tudu algen é riku, tudu algen é masu. Mosinhu. Facebook fase nos omi. Mozinho, kel dia bai. Xa ba ku el la baxu la. Ami, xa ba ku el la baxu la. Nho ta ntende? Ami verdadi N ta fla bo, munta ken ka gosta di obi verdadi no. Kauverdianu 50 pur sentu ta vive so na sufrimentu. Ta tene omi dintu kasa ma e ka ki ta munda no. Ta tene mudjer dintu kasa ma e ka ki ta munda no. Ami nho ka kontenti mi ku omi, nho ka ta munda ku nhos. Un munti kauverdianu ki ten mudjer dintu kasa e no ke ta kume, un munti ki no ten mudjer dintu kasa e ke ta kume. É verdadi ou mintira? Ami e ka José não. Ami e ka José não, ami nta konta só verdadi. Ten un munti propi ta ta ah, ami foda-se, tabaku bu ta si kasa, kasa grandi di riba di baxu. Fla undi ke ta deta ke ta txupa mama ti manxi. Fla undi ke ta brinka ku Zekinha. Fla kantu kantu koti kaixinha ki mudjer ten. Fla un mudjer si tene xita xita na kadera o ka tene. Kela bu ka sabi. Pamodi ta ten mas di 2 anu bu ka ta da kopu. Pa un mudjer ku ten munti mi ta fla nha fla klaru mosi. Verdadi é pa fla nos tudu nu sta na mundu pa nu ben pa nu ben ser filis nu ka sta na mundu pa nu ben panha sufrimentu no. Mosinhu pera N ba la baxu. N para karu, N para karu, N papia ku nho ba ta partilha manenti un munti di nhos mudjer é ka di nhos, omi é ka di nhos nha nhos sabe ami N pode ka tene ma abo tanbe bu ka tene N ta fla klaru di kel ki N sabe di kel ki N pasa di kel ki N sa ta pasa di kel ki N sta na kaminhu pa N bai dja bo djo bai nho ben ku kabuverdianu gosta di vive di sufrimentu ta mi nhos ta koka ami uniku kusa ki N ta fla. Pa ka mata kunpanheru no. Pamodi ku mata kunpanheru ta magua familia, ta magua otu algen, ta magua fidju. Kada setu, kada galu pa si montanha. Ami N obi ta fladu ma un mudjer ku omi dintu kasa, makaku beju la kusinha ta dra ku ku Zeka Diabu. Nton, e ti la ki e e no ta spera txega kes pontu la. Nho pera, N pera N konta nho un storia li, nho konta nho un storia brutu. Sta pa nhos é linguaradu fofokeru. Abandonentu, mas tanbe Dios ta da nhos katigu manenti. Nhos é un data di es ki nhos sta na nhos sta nhos ta preokupa ku vida di algen, nhos sta nhos ta manda guela. Nhos ta tradu koka. Dios aki ta dau kastigu, ta dau kastigu di un manera ki nen bu ka ta pensa bu ka ta imajina. Bu atxa ma Dios ta dau kastigu pa pa mori? Abo nen diabu ka mesteu, undi bu ta bai? Dios ka mesteu. Abo dimoni dja ben tera. O dimoni la kau verdi ki sta. Tanbê li na gabineti li N para li sin. Pelu nkuantu nhos ta linguada na vida kel otu. E pelu nkuantu pa nhos ba sabe di nhos mudjer si nhos ta toma konta di nhos familia. Pa nhos toma konta di nhos familia, nhos toma konta di ami nha fijus N tra ka txega N ta toma konta del. Mi ka meste sabe. N para karu nhos xinta li sin. Abo ke ta manda boka. Mozinhu, oxi. Não, mozinho, bicicleta ngancha yo li. Nho sonha ku seu, nho sonha ku, nho sonha di que jeito, nho sonha. Carro parado. Mozinho, um monte alguém sa ta da ma ele ta ta txoma família Cabo Verde, a mim tem casa grande, a mim e sim mamãe, a mim sim, mozinho. A mim ka meste casa grande. A mim ka meste carro na estrada. A mim meste dieta bem detado Kabesa friu, zekinha fresku. Kela ki meste. Un munti makaku bedju ku sepa mu ku sepa kasa, ma mudjer ki ta ku e ka ki ta kume nau. Kela pa nhos fla ma nhos ta ma nhos é felis na nhos vida. Un munti omi ta ta rakatxa kadera ku ta pensa kavaku silva. Pergunta ke txia kasa ten ki ta kanba dintu kasa pa tranka porta pa mudjer ka mata. Ten ki ta kanba dintu kasa pa tranka porta mudjer ka mata. Ten makaku bedju ki nen mudjer ka ta da ka djobi mosinhu. Un monti algen aves ka ta intende nha tema es ta ma ka ta papia sai no mosinhu. Un monti algen ma di sian dja fla Nelson bu sabe un kusa di nha vida. N fla ka sta pa sabe nau bo abo di bo sta tudu sta tudu sabedu pamodi algen algen ki é infilis bu ta oi na kaminhu bu ta konxe bu ta intende algen ki ka filis bu ta oi bu ta konxe mosi bu ta oi algen xintadu dentu tren dja fika dja fika nosenti si bu ta di kes kes ki ta manda kes ta baza omi kornu ta xinta dentu es ta papia ka pudi omi ta pasa. Ka pode oia un omi bunitu ta pasa, pake mi N ta bisti nha bazofinhu, N ta da grasas a Deus pamodi mi N gosta di nha kabesa. Mi N ka ta bisti bazofa pa ningen, nen pa nun mudjer. Ma N sa ma es ta panha di kel jetu. Dentu di tranki sta uma mudjer ku pilon di omi, ma uma sepa di omi, ma kes omi omi propi. Pur isu ki N ta fla, mosinhu, timenti bu ka mori ku sta mon ku ta pasa. Bu ta sta la na kasa ketu, bu ta pensa ma bu sta ketu. Pamodi ku ta oia munta ki bu ta sta na trabadju, bu ta kupi na bu kabesa. Algen ta sta na bu vida. Bu ta oia mudjer xintadu, kel ki ten maridu dentu kasa é kel ki sta na npresta. Kel omi ki ten mudjer dentu kasa ki é kel ki sta bandidu. Bu ta intende? Pur isu ki ta bira tenpu ki kusa ta muda. Pamodi ta bira asin, abo bu ta fika ku maridu la bu kasa, ma nu ta troka. Da-m bu mudjer N kume, N toma nha mudjer bu ba kume. Esi ki ta fika ta ben tenpu si, pamodi dja tenpu dja sta dja. Pamodi ten un monti di omi ten mudjer dentu kasa, ma e ka ki ta kume no. E sta tras di otu mudjer e ta kori. Si mudjer tanbe, el e ka manku, e ka segu, e tanbe e ka piton ki tene tanbe e ka tene kadiadu. E tanbe ta buska tanbe, e ten ki ta buska omi di algen pa e toma. Esi ki nu ten fika mosinhu. Ten fika, anos nu ta durmi li, ma nu tanbe ta troka. Ta txiga un tenpu ki ta ben sima omi dja pidi si direitu pa e dadu na furu. Esi ki ta ben direitu tanbe pa omi. Toma nha mudjer, N toma di bo. N ta be txega pa kasa, ta ben tudu fartu. Txiga, fase kumida, ba taxu, ba trabadja. É si ki ten fika. Dja N fla nho, livru dja daba tenpu antigu na vida. Ami N ka sa ta preokupa ku nho, mosinhu. Ta ben li, ta ben tenpu ku N ta txega, N ta fla si, Antônio, é modi? Mo ben toma, ben toma torona, ué, ora ben toma, N ta ri nha mi, ora ben ta tanbe. É si ki ta fika, mosinhu. Si ki dja pidi direitu pa e daba na furu, bu ka ten direitu toma e toma nha mudjer pa ba kume. Toma ba kume la, ora kel otu kume. Nton, inda sta tudu sukundidu. Inda sta tudu sukundidu. Sta tudu sukundidu. Tudu sukundidu. Pamodi no, no, no ta atxa ma nos omi no ta atxa ma nos é brabu. Ma no, no ta ba rabienta, ma ki sima ka ta rabentadu. Pamodi mosinhu gosta di sin pitada ka ten kontador. Ma ta intende? Si ten kontador, parsen di kes akin ki mas ki ta linguadu, ki mas, mas ki bu ta oia ta. Ami di mes ta ma ta konta ki parsen ma ta ba txiga na Nelu, ta ba txiga na Antônio, la, la Suísa, parsen ta Kau Verdi, ta ma di Kaiata. Ma N sa ma sa un munti ki ta sta dintu di igreja. Ki parsen ma é propi igreja ki ta kori ku el ki ta pensa xuxu kama ne. Ami N ta fla, nos tudu nu fase no kusa klaru, ken ki kre fika ku ta fika, ken ka kre fika, ki ba pa mar di kaiata. É sima N fla Nelu, e, ami, ami, Nelu, ami, ami ku tudu kusa ki N ta fla, N ta fla li, fla ta txiga tenpu ku ta txoma. Mo, pamodi ten un monti mudjer ki sta ku, ki sta dintu kasa ku omi, e sta dintu kasa so pa fla ma e tene maridu, ma e ka ta rabenta kel kusa sabi, kel kusa sabi. A nha mai! Oh, nha mai! Zé Kadiabu ta labanta gosi, ami N ten briu na kadera, mosinhu. Ami N nasi dia di riu. Bu ta ama ka ta txiga tenpu ki omi ta txoma di kel jetu, ma ben toma konta di bu mudjer, ba toma konta di kel otu. Ta txiga kes tenpu li. Ami N ka ta fla nhos verdadi, pa nhos toia. Ami ningen ka ta kridita na kusa ki N ta fla. Na Alemanha dja sta dja. Ta txiga tenpu, pamodi ten un monti makaku bedju ta ten mudjer dentu kasa, ta larga mudjer. Sta sukundidu. Abo ten mudjer ntu kasa. Mi dja larga mudjer, dja N ba munta la mar di Gaiata. Ami nha mudjer tanbe ten ki ta ben la di mar di Kokeru tanbe ki ta rabenta tanbe. Nho ka sa ma kila ten. Ten na txada mosinhu. Nunka bu ka ba otel. Omis ten omi ki ta pega membra, omi ki é pegador. Nunka ba otel ku kontra ku bu namorada ta sai di otel ta ta na otel ku bo. Ami ami di ki jetu li nsin dja N ba otel ka li dja N ba otel na pisina N kontra ku membra ki bu ta namora ke membra mas siumenta ki bu tene ke ki N kontra ku el la. Ami mosinha ami N fla nho ma mi N ta fla tudu verdadi ta txiga tenpu Omi dja pidi liberdadi na di na se direita pa e da furu sima es ta kre. Ta txiga tenpu te ki mudjer ta pidi se direita tanbe pa e da se kapiton sima es ta kre. Es ta tra sukundidu, sa ta matadu. Klaru, go ka meste da. Verda nelu, e verdadi nelu. Sta un monti omi ta ten mudjer dentu kasa, ta larga mudjer, ta bali ta ku otu. Ki ni sema, ke mudjer ki ten dentu kasa e maradu. Pa ke mudjer ta da me santu? Mudjer ka santu, mudjer ta ku mudjer ka nun santu non. Ta tra me anti ki bo. Si ba toma konta ku ta fasi dexa ba toma konta mi ta toma konta di otu tanbe mi oca e abo si mi ta fla oca ma ntene medu abo mudjer kapiton e di sel e ta ken ki kre mudjer pitada di sel ami n atxel ku el e ka mi ki kore biku e ka mi ki paril si e kre da e kre da si kre ku 50 ka nada ku mi kila e ki sabi ami kila n ka ten prublema ku kila pamodi si n ten prublema ku kila n ka sta na vida n ka sta ku mundu oxi. N ka sta na vida oji pamodi munti algen omi gosta di da di da obu pa fora ma e ka gosta mudjer da purki mudjer mudjer e te pitada e tampadu e te e te pintada na kadernu nau mosinhu nos tudu nos e ser umanu a ku fasi ku atxa ma e so bo ki ten direitu nos tudu nu ten direitu nun omi ka ta manda na kapiton di nun mudjer mudjer ta fasi ke ki kre abo kel kapiton ki no ta rabenta pa fora nton. Kel é kuzê? Pode ten maridu tanbê. Nho ka ta pensa na kel-la. Mudjer dja kasa ku tudu kusa ki N ta papia. Sta un monti ki sta li ki sta ta da pitada pa tudu anguladeira. Pitada di bo. So atxa ma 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 sta sabi, rabenta. Rabenta. Nhos atxa, nhos pensa ke ma mi si N atxa mudjer ku si N tene mudjer ki mudjer tene omi ntu kasa ma N ta bai pa mamata. N ta bai pa mamata ma mi nha nomi é matador. Mudjer é ka kabra ku ku galinha ku patu ku ku buru ku ta mata nau. Mudjer é ser umanu. Bo bu ka tra kobu nton dixa otu da. Nton ami é kes omi, ami é ka kes omi kadera largu nau. Mi u u dja bu kre da, da. Si o si kre da bu da. Abo kapiton é di bo. Abo ki omi go, ki omi ki pari ki ta bo bo ke ku ta pari é otu algen ki ta rataia. Abo kel algen ki dja pari o ta rataia, kapiton é ka di bo. Kapiton ka sta prendidu na buracha kaera nau. Kapiton é di mudjer. Dexa mudjer da, da. Parou da mudjer, dexa mudjer da se pitada sima el ta kre. Dexa da. É kuse? Mas nhos atxa como mi sta preocupado ku mudjer la ku si kapiton trankadu nel? Ami nka ten nada a ver ku si kapiton, ami ten a ver ku nha fanadu ki n tene kadera. Eh, mo, mo ku atxa ma N ta preokupa bo ku mudjer atra si pitada. Pitada di sel. Ata ka N bai na si pitada, os na furu, mi ku si ki N ten a ver. El ta raska. Eh, kel ki kre da, da, kel ki ka kre da, e ki sabe. Nton, abo imajina, bo ku mudjer ntu kasa, bu ka ta da mudjer kobu, dexa mudjer rebenta kapiton. Ami N ta ten mudjer ntu kasa, N ka ta da kobu, ranja omi, si kre 18, si kre 50. Nton, N ta da grasas a Deus. Ora, omi ta manxi ta baza opa truka un kula mudjer ka ta da pamodi mudjer ki dizer el é kuze bu pensa ma é kofri ku tela trankadu ntu kasa pabia kuze ki nha sin eh pabia propi nta dizer ami nta da grasas a Deus pabia pabia ben dadu pa txia kansadu propi nton é kuze imajina un kuza ami abo ta manxi bu ta munta mo diabu mudjer ku ta ntu kasa é ropa ku sapatu dexa el munta tanbe eh dexa el munta nton omi ki omi ami mosinhu ami. É ka pa bo fla boka não, minha mulher, mulher, mulher ku si cadeira e ki ta manda na si cadeira. A mim ka ta manda na capiton di mulher. Mim ka txê ku si capiton grandi. Dja pari, bu ta atxa mulher ki pari mais de 18 fidju. Tu atxa mulher dja kume, ka sa nem kantu omi dja kume. Otu dja kume ti ki dja kansa, ka pode kume mas. Agora un ata preocupa ku si ku si cadeira. Iri, ira ma kriança, txoma ka responde. Ka N ten koba gosi li pa otu. Na mara N sta, N sta propi, N sta propi. Ki ni zera, bo monti omi ta manxi, abri tonton pa tudu koba ku la e rabienta, ki ni ma mudjer sta na kadiadu. Dexa, dexa koitadu kume. Ken, ken ki kre kume, kume, ken ki ka kre kume, ka kume. Si bu ten omi ntu kasa ta da obu tanbe, ben dadu a kume tanbe, kila é putaria tanbe. Bu ten omi ntu kasa, omi ka ta da obu, rabienta. Ami N ta sta ku kalker mudjer, N ka ta da obu, N ka ta da kuze kadiadu, rabienta, rabienta. Rabienta, rabienta, bo ten direitu tanbe. Nos tudu nu ten direitu di rabienta. Nton, omi, nton, omi, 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 omi ka kura nun mudjer biku no. Omi ka kura nun mudjer biku. Bu sta dintu kasa ku mudjer, bu ka tra mudjer ku bo. Mudjer sta omi dintu kasa. Oxi N kre rabienta, omi ka dau. Oxi N kre rabienta, do bes ka dau. Txoma di kel jetu. N ta bazau ku ta pensa diabu ka manda bo, nton e kuse mas? Nos tudu ten direitu, omi ta manxi bazau pa tudu ku lanhera, torta direitu, agora bo abo ka ta da. E tristi na mundu? Nau, nos tudu nu e mundu pa nu ser felis, nos tudu nu e mundu pa nu vivi. O abe bu ta ergen buru ta fla ta fla ya mori. O e koitadu la Fransa ke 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 buru di merda ba mata la. E e mata koitadu kaba ku si vida. Se ka rabenta ben rabentadu e ta bai trabesa. Nton, nos tudu na mundu nu rabenta. Bu sta ku omi ka ta ka ta dau amor, ka dau karinhu, larga. Bu ka sta obrigadu ka meste pidi konsedju di ningen. El é ka padri. Rasa ô pidi Dios, gosta di bu kabesa, larga diabu la pa infernu. Ranja otu tonton bu rabenta. Eh, nton, nhos ta panha nhos kabesa nhos ta pui na nforka. Ah, ami, ami N ta da ngasa di ken mudjer nan presta, bon ten munti mudjer ke nan presta, ki ta pufa, ah, N ka ta kre larga nha omi pamodi familia. Abo kel ku tene sukundidu na gaveta i ka dadu konta. Nhu dexa di tolisa di bu familia na meiu di nhu, abo familia. Mi, mi ki kasta mudjer ki N ta ranja ki, ki, ki N ten aver ku Kiminta, ku Fernandi, o ku nha irma, ku nha irmon. Mi kapiton ta ranja pa mi, ranja di bo pa bo. Nton, mi ka ten nun familia, mi mudjer ki N ta ranja é pa mi, N ka ta ranja mudjer pa, pa mãe. Mamai ten si lugar, familia ten si lugar. Ah, dja nu dura juntu, ke dura juntu? É ti ke, a ke mata-u, dja sta di kansa. Nau, ka ta da sertu, kada ben pa ladu di montanha. Bu ka ta rabenta kapiton. Ten munti mudjer ki omi ta sai dintu kasa ku omi, mudjer ta disgosta di mudjer. Ta disgosta di mudjer, ta disgosta di mudjer, ta ten otu kaldu pa pamodi ten munti makaku ki te se 40 anu, es ta pega kel mosinha ki es ta da dinheru, kel mosinha di kel di 2000, es ta es ta atxa ma es sta brabu, es ta la ka seka di mudjer, aki nu pega mudjer ki nu da ku zeka diabu ku tudu ku banguladeira, es ta fla ma es ta mata. Es ta ba pega mudjer, es ta mata. Nha N fla nhos, si bo ka ta gosta di mudjer, larga tardi sedu. Larga dexa si vida la. Abo tanbe fasi bu vida, N ta fasi nha vida. Ka mesti N kusa di mata. Abo ningen ka ningen, abo si bo kontra mudjer, ma mai ta pari 9 mes na baria ta kati kati ku kes zangadu pilingadu ku tra mininu kumida, ago dja pari ti dia da dia, dja bu konkista, bu ta fla mo ta kasa, mo ta mo ta fase kusa sabi, e bo pa npia pa mata. Ki bo wache ku si ku ku si zekinha prendadu nel? Nau, mosinhu, no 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 arete, no no pensa na nos. Abo kusa ki ka ta faita na mundu di na Europa li sin kaba baratu. Na Purtugal fladu sta 20 eru, bu ta da kuze ka diabu na txon, bu ta djobi di Di tudu estas kor li ki é más karu pa ke bu ta ganha más. Bo ta intende? Pa ke ku nho ta nho ta briga mudjer? Un munti di nho ki ten mudjer ki nho ki nho ka tra kobu, nho larga nho dexa-nu toma konta del. Pora, nho dexa di bandidesa ku mudjer dintu kasa ta manxi, sai ka ta txiga kasa, ta kore pa li kore pa la, ta ta npata mudjer so trabadju. Ta npata mudjer ka ta dexa otu omi da kobu. Abo sta ku mudjer dintu kasa, bo ka ta sabi di mudjer dintu kasa. Ago mudjer si mudjer ta dentu kasa ma e ta manxa ta munta pa truka nkula ago si si mudjer dan so kabesa pa npui pa ka mori ku gana pa mori morti sabia es ta pega es ta da ku faka es ta mata si nho bira es ta matadu tanbe nho sta kontenti si bira mi nta kre pa bilia ben kes omi ki ta mata mudjer pa matadu tanbe ke mudjer ki ta mata omi pa matadu tanbe por mudjer e mutu sabi mudjer e mutu sabi ma kabal sima xuxu e ke mudjer ku ta gosta di ki ta baza konu mo kabalu prontu dja nfla dja. Era pa N ka fla. Ki mudjer ki más bu ta gosta di el, kel ki ta baza kornu. Kes ómi ki más bu gosta di el, kel ki ka ta da obu. Bu ta oja otu mudjer tanbê ton burgonha na rostu ki el ka ten. Pamodi ten mudjer própi ki e gosta si ta buska obu klaru. Nelson bu sta ma nha maridu ka ta da-m ku obu. Ami tanbê risposta N ten na ponta boka. Bu kre pa N da-u ku obu? Paga pasajen N ta ba da-u ku obu. Ami, ami si ki N ta fla. Paga pasajen N ta leba-u tonton N ta bai N ta ben. N ta da-u ben dadu N ta ben. Mudjer ta fla omi, Nha maridu ten obu pikinoti, nha maridu ka sa ta da-m ku obu ki ta txiga, pamodi a ta meste obu di ki jetu. A ku fla omi si, e kel-la ki ta fla. Di kontu ki mudjer ki fla, omi a ku pidi dinheru, e pitada ki ta pidi. Kuzê ku nha ta pidiu? E sima ta fladu, mudjer a ki pista omi dinheru ka ten nin di paga, e Zekinha ki ta paga. Verdadi pa fla. Nton, e sima otu mudjer ta fika ta fla si, ah Nelson, nha maridu ten obinhu, nha maridu ka ta pode rebenta si ki debu, nha maridu sta drogadu, nha maridu sta isu mas akilu, ami N ka pergunta, oi bo ki fla. Nha maridu e obi pikinoti, ka ta da-m kobu, e kuse ki pa fla? E pitada ku ta pidi? E Zekinha ku ta pidi? Mozinho, pa não gosta, muita gente que gosta de verdade. Já ganhei um quatro mensagens aí entra ali em cima. A mim tem um monte de família não presta com bandido. A mim nunca sabe nada de nenhum, mozinho. A mim nunca sabe Família tá toda direto, mozinho. Mozinho, a minha vida não tá fácil, a minha tá fácil lá. Só que muita gente tá bem flango. Tá falando, Nelson, ah, e você nunca sabe nada não. Má ten, pur isu ki N ta fla, un monti ómi ka ten mudjer, nhos ta pensa é brinkadera. Ta txiga ténpu ki mudjer ta, nhos ta fika ton zangadu, pilingadu, ki mudjer ta fla, oia, N ta ba ter ku ta fla-nu, N ta leba-i kapiton ku ka ta rabenta dintu kasa, N ta bai, N ta ben. Fika ku mininu, bai ben. Pabia ómi dja fla klaru, ami dja N oja ómi djuntu ku mi, ta fla, N ka sa ta ben propi. N ka sa ta ben, N ta bai, N ka sa ta ben. Ah, ku ta bai moi li, N ta nha mai li, N ka sa ta ben. Dja fladu klaru, mudjeris sa ta konta mintira na internet, e sa ta linguada na internet, e sta mas pior ki José. E sa ta konta mintira sumuladu, tanbe nhos ta tradu koka. Nhos ta brinka nada ku mi. U ta oja tudu ta ta bazofa, ta bazofa, ta bazofa, mas omi ka ten no. Ma es ta briga sime. Bu ta oja mudjer, imajina ku ta bo ten omi dentu kasa, omi ka di bo. Bo omi bu tene la konta po bo e si empregada ku ten dentu kasa. Abo pa ki bu ta briga pa rua? Abo ta ten mas di 4, 5 mes bu ka ta dadu obu, bu ta briga, bu ta briga, bu ta briga. Abo ku kapiton xintadu sima sta sabi da inbudiadu bu ka ta da. Bu ka ta da. Bu ka ta da bu ta fika bu ta briga ku kusa ki ka di bo. Pamodi bo munti mudjer ami é sima é sima uns tempu briga ku mudjer briga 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 N ruma nha maleta tudu N atxa porta trankadu porta trankadu xintadu sima sta é pur isu ki N ta fla nos tudu ki sta li nos tudu ki sta li mosinhu nos nu gosta di nos kabesa mosinhu nos nu sta la undi ki nu ta xinti felis nos nu fasi ke kusa ki nu gosta un munti ta munti dja N sabe un munti omi ku mudjer Sta, ma si dizeju é ka pa sta la. Ten un munti ki sta la pamodi ata bo ka se manera pa es sai. Ten un munti ki sta la pamodi kondisons. Ten un munti ki sta la pamodi ta djudadu. Ten un munti ki sta la ma e ka sta la pamodi amor ku karinhu. Nho dexa di bakandesa. Amor na kauverdianu ten amor mas ke ke dos ki tene amor li nsin nu ka ta oia nau. Ke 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 ki ten amor ka ten nen facebook. Fon Facebook gosi é bira trubunal. Oi trubunal, la na Facebook li nsin gosi, li nsin si u kre anja oitu kapiton bu ta atxa gosi li. Abo dja bira es ta es ta bindi kapiton na internet. Mi dja mi 4 mil eru un pitar. 4 mil anta 4 mil eru nta kumpra tudu mudjer di Somada mo ku kuazi. Kuazi tudu. Nha fla nhos, eh, ka nho kridita. Nha fla nhos, nha fla nhos, eh, nha fla nhos. Dja ta bira tenpu ki ki kaixinha sta da kai, ta bira tanbe tenpu ki N ta anda nun priti. Ba nho toi. Nha fla nhos, nho ka ta kridita. Ta txega tenpu ki omi ta txoma, ta fla, Nelson, ben toma nha mudjer, mos. Ben toma guarda kobu, bo ki sabi da kobu di ki jetu. Ta sai ta buka kel otu, ta buka pa li. Ta tudu trapalhadu, pa toi. É ka tudu mudjer ki sta na npresta nau, sta munti mudjer ki sta na npresta, munti ki ka sta. Ten munti mudjer ki ta konsega se kabesa. Mesmu si omi faseu merda, ma omi ta traiu, su kre ruspeta bu fidjus, ruspeta bu kabesa, larga. Fla, odja, ka ta da pa nu sta mas, sai o N ta sai, bu fase bu vida, bu ranja bu algen. Ma nau. Gosta di nsin kel ki sta ku omi dretu ki ta da ku ki ta da ku pa tudu mundu la. Ami N ta fla, ami N ka ta txomal pa muda ku, N ka ta txomal. Ami N ta kre pa da. Si omi ka ta dau ku obu, omi ka ta ruspetau, da ku obu. Da, buka undi sta. Nton, bu ta more bu ka ta atxa. Bu ta koba txon ti bu fala la, oxi nu rebenta kasa mo diabu li nsima, nen un kapiton nu ka atxa la. Nton, bu ka ta dadu ku obu, ra larga, bu ka sta obrigadu sta ku ningen. Larga, larga, larga. Kome ti N txena ningen, poi N fla, poi N fika ta fla, ai ta fla-nu e bandidu, e drogadu, sima sakil, bu sta obrigadu. Larga. Omi so kel larga larga e ta ba pa infernu bo ta ba pa bu kau bu kau nton tudu algen ta fika ta manda boka txeu ah nha maridu nha maridu nha maridu ah ki nhos sta ku nhos omi ki ka bali ki nhos sta ma nhos ka ta larga nhos maia boka nhos kria burgonha na nhos rostu nhos mara maia boka ah ta fla mudjer aki txoma mudjer aki pidi omi dinheru e pitara ke ta omi ta pidi mudjer aki sta na internet tanbe ke ta txoma ta txoma otu omi ta fla ta fla anu i ka ta da un kobu isu mas akilu e pitara ki ta pidi bu nton. Juvina, ami, ami so N txomadu N bai diretu. Ta txiga tenpu ki omi ta, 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 ta txoma omi pa N toma konta si mudjer. Panuleru dja fla pa tudu koma un kuladera. Dja es pidi se diretu. Mudjer ta txiga tenpu es ta pidi se diretu. Oia, nu kre no diretu. Omi ka tra-nu kobu, nu ta buka, nu ta txoma kel otu. Sa munti omi ki sta ku. Djo, bo sta ku nha mudjer, mi sta ku di bo. Sta sukundidu, ka dadu konta inda. Ta txiga tenpu ki ta bira mudjer ta fla, N ta fla, Ben, kel otu ta bai. Livru dja daba. Bo ka ta larga bu, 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 bu dodu. Ami N ka ta larga nha dodu, pamodi nu tene bon kasa. Nton, ben, N ta bai. Nton, rabenta, kada ken ba pa se kasa. Sen pari. Ten pari pa da fidju kunpanheru, pa fidju é sagradu. Ta txiga tenpu ki buru na txada. Dja N fla nhos, pamodi sta un monti mudjer ki sta ta da ma el é séria, ma na npresta ki ki buru soitu la Kau Verde. Ta kondena. Ami N ka meste sabe. Ami N fla ma ta txiga tenpu. Gei dja pidi si direitu, dja dadu se direitu. Ta ta puru direitu di ke omi. Ta un monti omi ki sta mata puru kon. Nos é un monti ki nu sta mata ta basadu kon nu mo buru na txada. E kuse mas? Kon nu ka ta mata bo si kon nu ka tinha kon sta dintu di Luxemburgo nta ku be N staba li nsin ntra katxa kaia nton ben puru txeu munti ora bu ta bu ta bu ten ki ta puru konu pa bu pa bu bu kabeku pa bu sai pa bu bai pa da konta propi pa bu pa pega pa da konta propi pa ka fika sukundidu ma nau pa fika klaru pa un munti sta baza konu pa truka un kulera ta kondena kel otu ku pa tras o ntende ta kondena pa ten munti algen ki ta fasi kusa klaru. Ta faze kuza klaru. Kel algen ki ta faze sukundidu ki ta kondena. Ô ta ntende? Klaru, abo sima sta li. Ami dja N oia un monti, dja N oia, dja N oia, munta algen ta fla mi nka, dja N oia omi, e atxa ma e ta kume mudjer di kel otu. Ma otu amigu ka ta kume si mudjer. Pamodi es ka ta txiga na kel konkluzon. Konpa, oli, fin di simana ben ta nha mudjer, fin di simana manda, manda, manda. Ma nau. Nha fidjadu se badiu e modi, mi sta li, xintadu si, mas ta mi N fla tudu algen nos tudu, mosinhu. Ami N ta fla, mi abo bu ta kontra ku mudjer la na kaminhu, bu ta konkista-l, bu ta kasa ku el, bu ta fase mudjer di vida, bu ta ben, bu ta fase mudjer pa tudu kanguladeira, bu ta ben, bu ta ben. Aki txeu un tenpu ki dja pari, ki mama dja ma kai, ka fika mudjeru mas, bu ta larga, bu ta buska otu. Ago ken mudjer go tanbe ka ten direitu di rabenta tanbe? Nos tudu nu ten direitu di rabenta kusa, mosinhu. Rabenta Zeka Diabu é mutu sabi, mosinhu. Ki fari wata rabenta ku algen ku gosta di go. So ki amor gosi sta mutu poku. Amor ki sta mutu poku. Amor sta mutu poku. Pabia gosi munti algen ka ta gosta di si kabesa, imajina pa e gosta di algen. Wata ntende? Pamodi munti algen si gosta di si kabesa e ka ta dexa es txiga na un sertu pontu. Ka dja es pega na konta mintira ma es e felis. Otu ka felis, otu nen si kabesa ka gosta del. Nton ten munti mudjer ki ka gosta nen si kabesa. Dja sabi ma omi ka di sei. Ma es sta li ta briga. Dja un erintu metu ta briga ku ta pensa o dimoni dja kamba nes. Omi, ke mudjer ku tu é mas ta ladra di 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 omi, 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 omi. Omi ka di se nau. Pamodi sodadi di omi ki tene ki ta fasi kes tolisa la. Nos tudu nos é ser umanu, tudu nos é ser umanu. Txeu, mozinhu, txeu óra si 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 pega bu omi ku otu mudjer, midjor amiga di bo ku pega ta rabienta propi dintu bu kasa, é bon pa bo pamodi bu ta sai di beku. Pamodi ten un munti ki sta dintu guarda-fatu fitxadu, ten un munti omi ki sta ki sta dintu ki ki tene mudjer, ma mudjer ka di se, ki otu algen ka ta kume. É bon pa es sabe, pa es sai di guarda-fatu anti guarda-fatu kera pa kai riba di el pa ka mata-l. Bo ta intende? Pamodi dja ami N odja algen ki dja ten más di 20 anu i ta basadu ku N. Más di 20 anu ta basadu ku N. Ami N ta krê pa e da kónta pa e sai di kel kaminhu la. Gósi di si mosinhu, si panuleru dja pidi pa e dadu pa tudu ku ladera, modi ki konu ka ta pidi pa es troka? Pa es troka. Nton, abo dja N odja monti makaku bedju. É mintira, é mintiradas, é mintiradas, é mintiradas, ta konta mintira, N ta ba pa li, N ta pa la, ta li ta kome. Nton, pamodi abo omi tanbe ta konta mintira, ma ta pa li, ta pa li, ta pa li. Nton, nho, nho, no nu junta, nu kombina. Abo nho sabi ma ta ba, ten un munti makaku be ki sta mata burkunu. Ten un munti mudjer ki sabi ma omi é ka di sei. Nton, memu omi é ka di bo nunka, pamodi é ka bo ki paril. É ka bo ki paril. Ma mi N ta fla nos tudu, aki nho sta mata pudu, ata konforta, ka bo meste briga. Ami si N sta ma N ta bazadu konu, ki N ten serteza N ta bazadu konu, ki N oia ma N ta fika la, N ka ta briga, mosinhu. N ka ta briga. Ki kiri é modi, é modi. Sabe nau? N ka ta briga, N ta fla si, mosinhu, a ku sabe ma un kusa a ta kontise ku bo, si u sabe ma u ka ta fika la, ladra. Si u sabe ma u a ta fika la, fika xintadu si un sta. Fika ketu na bu kantu. Nton, nhu ka ta oia brazileru ma ki ta manti. Brasileiro ta pur es ta puda, ma no ta fla ma ka ta puda, ma no, ma no ta sabe. Tem um monte na cabeça. A volta tem muito casa, mulher ka troca tota, ka troca piton dentro casa e ku senton. E ku se ku ta fa tanto redada ki mulher ka troca pita, ku se ki bu tem bo ku guerra, bo ku mulher ku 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 Zeca Diabo, Zeca Diabo e briga com be ku, ku Zequinha. Não. Se ka troca mãe tem outro. Então, nho fla mim ki fla. Nho ba queixa, nho fla mim ki fla. Homem também dentro casa, mulher, o quatro, o quatro mulher como e tem outro para fora que até que até para tudo com colaria. Nton, e pa N ka fla, Nho xa di mi go. Nton, abo kuma dentu kasa, bu ka ta kume mudjer, pamodi bu ten otu kusa. Di ki jetu? Mudjer dentu kasa tanbe ka ta rota tanbe, kuse ku ta fai tantu kuse, obu ku zekinha, ku zeka diabu ka ten nada ver ku no gera. Se kre da, e ka ta rota, ma e sta fartu. Ka e fla, ah, pamodi bu ta li, nau, e kada ora ranja otu. E kada ora ranja otu. E kuse? Bu ten, bu omi, nho ten mudjer, nton ka mudjer ka ta da nho kapiton, kuse ta fasi? Sai ku txia kasa. Sai bu rabenta pa troka ku Bo mudjer ta manda na bo. Nton, dixa el sai nton. Abo, abo na mesmu e, e, ten un monti ki ten mudjer dentu kasa, mudjer ta ta da na rostu, ka ta da kusinha inda, ta da kusinha so fin di mes, ta to dinheru, ta da otu makaku be, ta paga otu makaku be. Monti mudjer ku omi oji en dia é si ki sta, mosi. Monti algen ka gosta di obi. Ten mu, ta dentu kasa, es ka ta fasi, ta briga so briga, ta briga so briga. Ta kada un pa si ladu. Agora, ami si N sta ma N ta rabenta pa trunku la, dexa mudjer rabenta, kapiton i si. Nton, me mudjer tanbe si ten ruspetu pa si kabesa tanbe, e ka ta fasi, si fla, nau, omi ta fasi putaria, N ka ta fasi nau, N ta larga-l. Komu es kre sta ku omi pamodi pa fla ma es tene omi bazofu bunitu, e kila ki es ta atxa. Sidina, obrigadu, ka ten prublema, ka ten prublema, ka ten prublema. Ba ta intende? Un monti makaku be, ku mudjer dintu kasa, ma fla se ta pu lingua riba zekinha pa brinka ku el, di ki jetu? Fla se si se ta brinka. Un monti ta dadu sima kasa puta. Nton, ka es ta fla, Ah, minha mudjer ta da-m, ma ka ta da-m beju. Un monti ta dadu konta pa ka dadu. Ten un monti, ten un monti mudjer ki ta da omi pamodi kasa di omi. Ten un monti omi ki ta kume mudjer tanbe, ma ka pamodi no. So pa fla, pa fasi bo kume, ka pamodi mo ta kume di verdadi no. Nho ka sabe kila, nho ka sabe. Ten munti ka ta kume di verdadi no. Ka go es ka es el un ka dadu. Ba ku sta ku omi ki omi ka ta liga pa ki ba ta fla. Bo bu perguntadu. Bo sta ku bu podri dentu kasa, bu sta mo ka ta larga ku mesti linguada ku algen pa fla, ah ta e flanu isu mas akilu. Larga tardi sedu. Bo ta intende? É kila ki N ta fla nhos. A ku sta mo tene bu mudjer dentu kasa, ku sta mo mudjer ka bali, yo da konta. Ka mesti fla ningen. Konforta sima bu sta finji mo ka sabi. Bu ta papia kusa ki ya bu sabi. Ka mesti papia. Nton, mudjer tanbe a ku sta mo ten omi dentu kasa. Mudjer, a ki nhos tene omi dentu kasa, ki omi atra nhos obi, andadu, dexa e ranja pa fora. A ke farta ten pa kasa. Ten ke munti omi ta ten muntu kasa ka ta da. Ka ta da propi, ka ta da. Mudjer ta txora, ta txora ku lagua, ku ranhu. Ta txora, oi, oi. Bo, omi ka, omi ka di bo. Omi ka di bo. Nton, pa ki ba ta txora? Ba ranja di bo. Nton, bo gentis, nho fika dretu, nha ta kasa moni, nha ta sai gosi di sin. N sa buska pitar undi ki sta gosi di. Mi fla, N ta fla, i kuzê? So mintira go. Kel é mintira. Mozinho, omi riku sima mi ka ten. Mozinho, é brinkadera. Mi mesti ba vila gosi di pa ma trata un asuntu. Dja sta sta unha mãe. Bom, gentis, Nho fika di kel jetu, nho ba na nha kanal, nho ba pa, nho bai subskreve Verdadi Pa Fla. No ten ke vídeo manente, mocinho. Mocinho, desculpa, hoje não fala palavrão, bom, verdade pa fla. Já me fla.